Wajib militer. Ini masuk dalam sini, Pak. Iya. Selamat datang. Silakan ambil tiket atau tempelkan kartu. Selamat datang. Silakan ambil tiket atau tempelkan kartu. Selamat datang. Silakan masuk. Silakan masuk. Sebelah mana, Pak? Terminal 1. Oh, ini. Terminal 1. Ini. Ini ya, Terminal 1 ya? Tahu dah, kita belum pernah sih. Hah? Keberangkatan. Jam 3 lah, atau asar lah. Asar jam berapo kan, asar jam berapo kan kami kosor tu lah. Biaso lah. Jam 3 sepapat, ibu manggil mobil, jam berapo kan, jam 4 ni, kata. Manggil, kan aku jangan nunggu. Iyo, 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 iyo. Yo, jemput si Sipa. Iyo, iyo, bener, bener, bener. Sipa sekalian. Ado orang barat, banyak orang barat nang sini, cak si hari tu.